origami. Simak tutorialnya berikut ini. Langkah pertama, ambil kertas origami lalu bentuk menjadi sebuah persegi panjang. Lalu, buka kembali lipatan dan bentuk menjadi sebuah persegi panjang ke arah yang berbeda. Buka lipatan dan bentuk kertas tersebut menjadi sebuah segitiga. Buka lipatan dan bentuk menjadi sebuah segitiga ke arah yang berbeda. Lalu, buka kembali lipatan dan jadikan setiap sudut dari kertas tersebut menjadi patokan untuk membuat belah ketupat. Setelah itu, buka kembali lipatan dan bentuk keempat sisi tersebut. Setelah itu, buka kembali lipatan dan kita bentuk menjadi sebuah layang-layang dengan cara menyatukan kedua sudut yang berhadapan. Satukan keduanya. Lalu bentuk layang-layang. Dan rapihkan lipatan tersebut. Lalu angkat yang tadinya di bawah jadi di atas. Dan lipat ujung kanan kiri ke tengah. Begitupun sebaliknya. Lipat bagian tadi ke arah dalam. Rapihkan bentuknya. Lalu, tarik bagian bawah ke atas dan samakan dengan sisi runcing yang telah ada di atas. Begitupun sebaliknya. Lipat ke arah kanan. Lalu tarik ujung atas ke bawah. Begitupun sebaliknya.
tekuk ujung yang runcing untuk dijadikan kepala dan ekor. Dan jadilah burung-burungan dari kertas origami. Fokusin. Terima kasih telah menonton video kami. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Mohon maaf bila ada kesalahan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.